Déagan Ó hUallacháin is anam dom. Tá mé 10 mbliana d'aois agus an chomh amsir fearlam ná an iománaíocht. Thosaigh mé imirt iománaíochta nuair a bhí mé 1 bliain d'aois. Bhín gandaí, brithtaí giúra, bróga pella agus stucí bella á gcomh agam. Caithim clogad agus mitóga chun mé héana chosint. An timreair is fearlam ná Joe Canning. Tá sé anmhaith ag tógáil na buc siar agus na buc slasa. Bhí a cumán Joe Canning agam, ach nuair bhí mé sa chúl, bhuail mo chora an slitir go crua, agus nuair thuaidh mé chun an slitir a bhlocáil, bhris mo cumán i leath. Imríonn mé le haidh bhfoireann barna na Forbacha. Bhín cluichí agan in an mhaith culin agus bóthar na trá. An rud is fearlam faoin iománaíocht ná gur spórt fórne atá ann. Bhín mé ag cleachta sa bháile le mo ruthair agus mo iad. Sin é mo iadó. D'imir sé le haidh an chlór nuair a bhí sé óg. Sin é Christiúring sa fictiúr leis. Bhí siad ag imirt san áil chéile an lá sin. Tugann mo popt agus mo iad inspiráid dom. Dul mé a lán scileanna a bhothu.